tahun berarti bantuan atau kebaikan dan zakat menggambarkan orang yang tidak mau zakat. Tuh daun saganya ada di atas tuh. Itu dia tuh yang di atas tuh, yang kecil. Bagus buat batuk. Manjat dulu ya. Di atas nih, tuh daun saga itu. Lumayan. Bawa gunting. Pakai gunting. Bawa gunting dulu ya. Ini dia nih daun saganya nih, lumayan kan? Nih, langsung aja kita bikin biar bundanya Ara yang bikin. Tuh, nih. Udah habis. Enak mum. Ih, tuh mau tuh. Ih, poleng. Ini leng. Ya. Leng. Oh. Iya. Ih. Cicak di dinding. Diam ya. Datang seekor nyamuk. Mum. Ih, pus miang. Pus. No. Ih. Tuk tik tak tik. Lil musanni alladhi Pus. Ih, poleng dateng no polengnya no. Dia bermaksud bantuan atau kebaikan dan zakat menggambarkan orang yang tidak mau zakat makanan untuk bantu fakir miskin. Orang yang banyak harta atau kaya tanggung jawab sosial. Ya.